Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Амчыбжь иалагӡаны ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа ҳарзааҭгылоит еснагь еиԥш иахьагьы адырраҭара алкаақәа рҿы. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит. Иахьа ақьырсиан динхаҵаҩцәа иазгәарҭоит амшаԥныҳәа. Есышықәсеиԥш сынтәагьы аныҳәа аламҭалаз Иерусалимынтәи Аԥсныҟа иааган иԥшьоу амца. Жәытәла аԥсуаа амшаԥныҳәа шазгәарҭоз, иара ахьынтәаауа дазааҭгылеит аетнолог ҳаиҿцәажәараҿы. Аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥысит изаамҭанытәу аилатәара. Уаҟа иқәгылан 20 зҵаара инареиҳаны. Уи иазкуп ҳанҵамҭақәа руак. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны. Адунеи ақьырсиан динхаҵаҩцәа иахьа иазгәарҭоит амшаԥныҳәа, Иаса Қьырса еиҭаира амш. Ари аныҳәа аԥсрахьынтә абзарахьы, адгьыл ахьынтә ажәҩан ахь аиасра иамшуп ҳәа аҳәоит аԥшьаҩыра. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы амшаԥныҳәа аламҭалаз аԥсуа динхаҵаҩцәа Иерусалим иԥшьоу аҭыԥқәа ирҭаауеит. Аныҳәа ауха амца рыманы ихынҳәуеит Аԥсныҟа. Аԥснытәи ақьырсиан динхаҵаҩцәа ирԥылеит ҳҭыхратә гәыԥ. Дорогие братья и сестры, вот мы свидетели и нашего уже чуда. Впервые на территории нашей страны святой огонь коснулся земли. И мы в Сочи приветствуем вас, дорогие братья во Христе, паломников, тружеников, которые предприняли путь довести до всех богомольцев эту святыню всего христианского мира. Спаси вас Господь, приветствуем вас, братья. Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос воскресе! Абаԥа аԥсыцқьа ихьӡала иахьатәи аныҳәа шәыдысныҳәалоит. Ишыжәдыруа еиԥш, мчыбжьык ашьҭахь аб Виссарион илыԥхала ҳадәықәлеит адгьыл ԥшьаҿы Иисус Христос дахьиз. Аҵыхәтәаны амшқәа инхашьа-инҵышьа убра ҳамҩасит. Иахьатәи амш аныҳәара мҩаԥыргеит, ишыжәбо еиԥш, абри алашара цқьа, алыԥха змоу Анцәа ҳаиҭеишьеит абра Аԥсныҟа иааҳгарц, абри шылашо, Аԥсынра лашахо, убыс Анцәа иааиҵааит, Анцәа илыԥха Анцәа ҳагимырхааит, Аԥсынра иагымзааит, ари дыргоуп ҳәа ҳзыҳәан, иара амца цәырҵнаҵы адунеи аҿы аԥсҭазаара ҟалоит, шәыдысныҳәалоит зегьы ажәлар иқәынхо Аԥсны, аԥсуа жәлар ҳаҿио, ҳлашо, убыс Анцәа иааиҵааит. Иахьа ҳтәыла ақьырсианра ныҟәызго аԥсуаа аиашахаҵаратә уахәамақәа рахь имҩахыҵуеит. Уи ашьҭахь дара ачгара иҵалеижьҭеи раԥхьаӡа акәны ичгачысым агьама рбоит. Ҳазыӡырҩра. Ахьӡ-аԥша уара узы, ҳаҳду. Зегьы шәзы. Уаргьы уԥсы азы. Маркос иҟнынтә Ажәабжь бзиа Евангелион цқьа аԥхьара. Ахьӡ-аԥша уара узы, ҳаҳду. Адунеи иқәынхо ажәларқәа, ақьырсианра ныҟәызго, убырҭ анцәахаҵара ианалагаз раԥхьа ҳгыламзар, рышьҭахь ҳгылаӡам. Ҳара ҳтәылаҿы збаҟақәа, қьырсиан баҟақәа иҳамоу, еиқәханы иҳамоу ишьақәдырӷәӷәоит уи анцәа ихаҵара гәык-ԥсыкала ишазыҟаз. Иахьатәи аныҳәа атәы ҳҳәозар, ҳара ҳбызшәа ианыԥшыз, ҳажәлар ибзиабаны ирҳәоз, еиқәхаз ахашхәашра иаанаго, Аԥсны абзахара иаанаго, убырҭқәа зегьы ус иниасны ицаӡом, иаҳҳәап, алахь амшьҭӡатәра, анажьра, ахҿыхра. Убырҭ еидкыланы зегьы зхылҿиааз иахьатәи амш, иахьатәи иазгәаҳҭо амш аԥныҳәоуп. Слава Господу святому воскресенье. Сара сзыҳәан уи даара крызҵазкуа мшуп, избанзар Афон сара сааӡеит ақьырсиан ахаҵара аганахьала. Убри аҟнытә Анцәа ҭабуп ҳәа иасҳәоит иахьа абра ҳахьыҟоу. Амин. Иҵабыргны дгылеит. Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос Анести! Иахьатәи аныҳәа ду адунеи зегьы ахьынӡанаӡааӡо имҩаԥырго, сара хаҭала абри еиҳау аныҳәа ду џьарагьы иҟоуп ҳәа сгәы иаанагом. Қьырс игылара амш, ҳара ҳаиқәзырхаз, иара ишихәҭоу еиԥш аимҵаныҳәара зегьы ақәнаҳәҳәа, ҳара абри Аԥсны, ҳара ҳаҭәазшьаз Қьырс Анцәа ду илԥха ҳаманы, игәаԥха ҳаманы, ишахәҭоу еиԥш ҳимҵаныҳәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба ақьырсиан иашахаҵара ныҟәызго ақьырсиануааи амшаԥныҳәа азгәазҭо Аԥсны ауаажәларра зегьы дрыдныҳәалеит. Адныҳәалараҿы ҷыдала иҳәоуп: акыр иаԥсоу ҳауаажәлар, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит ақьырсиан ныҳәа ду мшаԥы. Мшаԥы лаша анцәахаҵара зырӷәӷәо, ақьырсиан ҟазшьа бзиақәа рыла ауаа еидызкыло ныҳәоуп. Анцәа иныҳәаԥхьыӡ ҳадгьыл иагымзааит, иҟалааит ҳҳәынҭқарраҟны доуҳала аиҭаира, аиҭаҿиара. Иԥшьоу абри амш аҽны ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, ахирра, шьардаамҭа, насыԥла аҟазаара. Жәытәла аԥсуаа мшаԥныҳәа шазгәарҭоз, насгьы иара ахьынтәаауа, ажәытәи аҿатәи аныҳәа азгәаҭашьа аиԥшымзаарақәа ртәы дазааҭгылеит аетнолог, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор Валери Бигәаа. Адунеи аҿы нас иахьа иазгәарҭоит ақьырсиан ныҳәа, мшаԥныҳәа, иабантәиааи иара, иара хәыҷык аҭоурыхгьы шәаҳзалацәажәа. Амшаԥы сара схаангьы, сара санахьӡаз, сара схаангьы аҵкыс иеиҳаз даҽа ныҳәак ыҟамызт. Уи дара ргәацԥыҳәаны иаԥылон зегьы, ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа. Амшаԥы ныҳәақәа ҳәа ыҟоуп, амшаԥы мшқәа ҳәа ыҟоуп. Ус ами, амшаԥы ныҳәа амшаԥы ахаҭоуп. Уи амшыш ауп изықәшәо. Насгьы изықәшәо абри март 23 акәша-мыкәшоуп иара ианыҟоу. Амши аҵхи анеиҟарахо аамҭа азыҳәан. Уи наҟ хәыҷык арахь ианҭало ыҟоуп, наҟ ианҭало ыҟоуп, уи зыхиоу убриоуп. Абри ақьырсианра иҟанаҵаз анырра иабзоураны аныҳәа аныҟало, абри амза анҭәлак ашьҭахь. Ажәытәҵәҟьа амза атәымҭа иақәшәар бзиа ирбон, избанзар амза атәымҭа имшуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Уимоу, ажәлак ауп, сомак иҭоу ҳаума, изакәызаалакгьы абри атәымҭа, амза атәымҭала акәын ишыҟарҵоз. Амшаԥы сара санахьӡаз убри нас 21 мшы аҵанакуеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Амшаԥы мшқәа 21 мшы ыҟоуп. Урҭ арбану? Амшаԥы ахаҭа иааиаанӡа ҩымшьыбжь шыбжьоу, амшаԥы ашьҭахь даҽа мшьыбжьык. Абарҭ 21 мшы иара иатәуп ҳәа иԥхьаӡоуп, амшаԥы мшқәа ҳәа ирышьҭоуп. Убри амшқәа рыҩныҵҟа изакәызаалакгьы адгьыл асра ҟалаӡом. Адгьыл аҟны ауаҩы аус иур ҟалаӡом. Абарҭ зегьы ахәмаррақәа ирызкуп, ашәаҳәара иазкуп, акәашара иазкуп, ажәлар реиҭанеиааира, реибабара иазкуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Актәи амҽыша аӡӷабцәа, ԥҳәыс быргк раԥхьа днаргыланы, ахәыҷқәа зшьапы инанагоз зегьы амарџьхәшәара ицон, амшаԥышәҭқәа. Амҽышала ахацәа, еиҳараӡакгьы абри аҽыбӷаҟазацәа, еизаны ақыҭа агәаҿы еизаны аҽқәа дырхәмаруан. Аҽқәа дзырхәмаруаз идырхәмаруан, аха уа аҽырхәмарра збоз, еизоз ауаа ашәаҳәара, акәашара, амца ҭарҵон. Аҩбатәи амҽышазгьы убысҟангьы абри амарџьхәшәара ицон, убысҟан иақәшәон абри ахәшә рыҵхрагьы. Аха абри аҳәса крызбахьаз, крызаҳахьаз ыҟами, крыздыруаз, убырҭ аҭацацәа рыманы, иҳәап, аӡӷабцәа рыманы ицон абнақәа рахь, ахәшә ыҵырхуан. Ахәшә ахьыҵырхуаз жьакы хыцқәакгьы ыҵадырԥсон. Уи ус иахәҭоуп ҳәа ирыԥхьаӡон. Аҩн иаанхоз урҭ амшаԥы иаҭаххашаз аусқәа ҟарҵон. Избанзар, амшаԥы акәын аԥсуаа ажәытәӡа зысҳәоуп, 2000 шықәса раԥхьа Иули Цезар, Римтәи аимпериа иахагылаз ауаҩы, даалаган абри ашықәс ҿыц ааԥын аҟынтәи Римгьы ус акәын ишыҟаз. Ажәытә цивилизациақәа рҟынгьы зехьынџьара ааԥын акәын ашықәс аналагоз. Абри абрахь иааигеит. Аӡын ахь иааигаанӡа ааԥын азы акәын. Ҳәарас иаҭаху, Рим иҟаз азакәан арахьгьы иаауан. Абри ашықәс ҿыц акәын, абри акәын иаҳараӡакгьы абасҟак иацбаҳәаны изаԥылоз. Ашықәс ҿыц ҳәа ирыԥхьаӡон, узырбо ыҟоуп ирацәаны. Абри амшаԥы иадҳәалоу ажәақәа, афразеологизмқәа, ажәаԥҟақәа аԥсуа бызшәаҟны ирацәоуп. Урҭ 20, 25 рҟынӡа сара издыруа акәым, исзымдыруагьы иҟазар акәхап. Насгьы иара амшаԥы атрибутқәа ыҟоуп. Атрибут. Уи иарбан? Амшаԥы кәтаӷь. Амшаԥыӡыс, амшаԥы ҳаԥшьа. Абарҭ амшаԥы иатрибутқәаны иҟоуп. Урҭ ыҟамкәан амшаԥы аныҳәа ҟарҵомызт ажәытә. Акәтаӷь иаанагозеи, акәтаӷь ршәуан иҟаԥшьӡа. Акәтаӷь ҟаԥшьны иршәуеит, избанзар абри аҟаԥшь аԥсҭазаара иасимволуп ҳәа иԥхьаӡоуп, амра иасимволуп, амца иасимволуп. Иара ахаҭа акәтаӷьгьы иаанагозеи, ахаҭагьы символуп. Шәымбои акәтаӷь, амни ҩежьӡа агәы ыҟами, акәтаӷь агәы, уи ҩежьуп. Убригьы амратәоуп, аԥсҭазааратәоуп. Егьи ашкәакәа иахоу акәтаӷь, уи абри амш иасимволуп. Абри акәтаӷь еиԥш игәылҭәааны аԥсҭазаара ҟаларц азыҳәан. Насгьы абри амшаԥ аҽны заҵәык акәын ажәытә ҽаанбзиала унеиаат ҳәа анырҳәоз. Акәтаӷьқәа еинырҟьон, еимырдон. Акәтаӷь аинырҟьарагьы убыс акәын ишыҟаз, абри аиҳабы, иаҳҳәап, ма аб, мамзаргьы абду, анду, ан зҳәаз еиԥш, урҭ ҵаҟа иркуан акәтаӷь, аиҵбы хьахьала ианиҟьон. Абри иԥҽыз ииааиз итәуп ҳәа иԥхьаӡан. Нас агәылацәагьы, ус акәын, агәылацәагьы иҭан, иаԥхьаӡа иргылан ахәыҷқәа. Урҭ еисон, акәтаӷь уара утәы иааиуа, сара стәы иааиуа, абас аисара ыҟан. Убри даараӡа абыржәы ауаҩы, ауаа реибарбага акәын. Иаҳҳәап, ус еиԥш ҟалар ҟамлози ҩыџьа ргәааибагар, еизгәеибагазгьы убри аҽны еинаалар акәын. Амшаԥ аҽны аилаџь луан аԥҳәыс. Аилаџь акы иныҳәагатәын. Иаҳҳәап, ашьамаҟа. Ашьамаҟа хьаны, ҿыц ихьаны иҟазар, убри ажә алалныҳәон. Насгьы аҭаацәа ашьжьымҭан реилыргага акәын. Ргәы хааӡа иаԥылар акәын аныҳәа. Нас амра жәхьан еиԥш ианҩеилак, усҟантәи аамҭа азыҳәан акәын абри амшаԥыӡыс ҳәа изышьҭоу, уи ҿыц ииз, иреиуаз иаҳа хәыҷык аԥхьа ииз, абас иаахмыршәа иҟазы иааганы ашҭа агәҭа дҩықәгыланы аԥшәма дныҳәон, ҽаанԥшӡала абас ҳнашьҭы, сынтәа абас ҳҭаацәагьы саргьы ҳагәырӷьо ҳаԥсыжьла идуӡӡа иҭабуп, ухьышьаргәыҵа сакәыхшоуп ҳәа анцәа диҳәон, амала мрагыларахь иҿы рханы. Избанзар, аԥсуаа ргәы ишаанагоз ала, анцәа тәарҭас, гыларҭас имаз амрагылара акәын. Абас иҟан ажәытә. Егьырҭ амчыбжь ажәабжьқәа рахь. Иҳаҩсыз амчыбжь азы Аҟәа имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи реиҳабыра абжьаратә гәыԥқәа русуратә еиԥылара. Аԥсны аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ Игор Кошин ирхантәаҩрала. Иара убас аилацәажәара иалахәын Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистрреи, аиустициа аминистрреи, ҳазалхратә маҵзуреи, ацентртә банки рхаҭарнакцәа. Аилацәажәараҿы ирзааҭгылеит Аԥсни Урыстәылеи рбанкқәа русеицуреи, иара убас 2017-и 2019 шықәсқәа рзы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы аинвестициатә программа иаҵанакуа аусмҩаԥгатәқәа. Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аиҩызареи астратегиатә усеицуреи рзы аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәеи Урыстәылатәи Афедерациа Аладатәи арратә округ арбџьармчқәеи реидҵақәеи еицымҩаԥыргоит акоманда-штабтә ҽазыҟаҵарақәа. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҟынтәи аҽазыҟаҵарақәа ирылахәуп амаҭахысратә баталионқәа ҩба, артиллериатә авиациатә гәыԥқәа, анапынҵа ҷыдақәа назыгӡо хазы игоу агәыԥ, иара убас Аԥсны арбџьармчқәа ирылахәу арезервтә еидҵарақәеи аминистрреи аусбарҭақәеи рыхәҭақәеи. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аҽазыҟаҵарақәа ахьымҩаԥысуаз аҭыԥ даҭааит. Иара иазгәеиҭеит ас еиԥш аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара атәыла ашәарҭадара арӷәӷәара акыр ишацхраауа. Реально на сегодняшний день то положение дел, которое складывается на Черном море, с учетом тех процессов, которые происходят на Украине и в других государствах Черноморского бассейна, нужно нам учитывать. И те вопросы, которые мы решаем совместно с Российской Федерацией в плане нашего взаимодействия, уверен, должны положительно сказываться на нашем с вами государстве, на нашем с вами состоянии дел. Несомненно, для нас очень важно, чтобы вот эти взаимоотношения нарастали бы и в плане обеспечения соответствующими возможностями, военно-техническое сотрудничество решаем вместе с Российской Федерацией. Дадут нам возможности решать вопросы войны и мира. Дай Бог, чтобы больше было возможностей как раз-таки говорить о мире. «Друзья Сябры» апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны Урыстәыла еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟны имҩаԥысуеит Белоруссиатәи ажурналистцәа рзы апресс-тур. Убас Шәача ақалақь аҟны ажурналистцәа рыҟазаараан ироуит аҭагылазаашьа ҳтәыла аҭаара, Аԥсны ажурналистцәа реидгыла иҟанаҵаз ааԥхьара иабзоураны. Арҭ амшқәа рзы Аԥснытәи ажурналистцәеи Белоруссиатәи ажурналистцәеи реиқәшәара мҩаԥысит Аҟәа. Наши вот бизнес-структуры, они очень активно сотрудничают. Вы можете в Сухуми найти очень много интересных магазинов с белорусским товаром, мебель из Беларуси, продукты из Беларуси. Вот журналистов не было, мы вас очень рады видеть здесь, приветствовать вас. И в самом начале еще раз хочу заявить о нашем вот большом желании, интересе к вашему проекту, российско-белорусскому проекту. Мы даже готовы постучаться к вам в клуб, если вы нас примете, и мы будем расширять вот вашу дружескую компанию. Я даже, знаете, распечатал, как это будет смотреться. Да. Очень хорошо. Мы не забываем, что есть прекрасные места, Абхазия, безусловно, одно из них. Мы не забываем, что у нас есть друзья везде. Мы всегда, мы много путешествуем. Какой смысл в этих путешествиях? Мы понимаем всякий раз, и я своим коллегам белорусским говорю, а они мне это говорят, что, собственно говоря, мы и есть союзное государство, ну, пусть Абхазия независимая республика и так далее, но где-то рядом находится, близко к нам, не отрывается от нас. И вот даже, так сказать, ваш плакатик этот говорит об этом. И мы хотели бы сохранить старое наследие и привлечь какие-то новые, важные знания получить, посмотреть что-то своими глазами. Все тут журналисты, все понимают, пока своими глазами не увидишь, ничего не поймешь. Сколько бы ни говорили о цифровой журналистике, вот это вот глаза и уши, и все остальное, и голова, это очень важно для того, чтобы это сделать. Поэтому мы навязались к вам тоже в гости. Вместо того, чтобы просто приехать в Сочи, значит, и не приехать в Абхазию, я бы лично себе этого не простил, потому что я очень люблю Абхазию, был здесь много раз, и коллегам своим много чего по этому поводу рассказывал. Ҳазҭоу амчыбжь азы имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәу аилатәара. Уаҟа иалацәажәеит агәамсам еизкырҭа азҵаара. Убасгьы аилатәараҿы Жәлар Реизара адепутатцәа аӡбамҭа рыдыркылеит анефть ацхра азҵаатәқәа рыҭҵааразы иаԥҵоу адепутаттә комиссиа анапынҵақәа рынагӡара даҽа мызкы ацҵара. Анаҩс адепутатцәа ииасит амш аусхәаԥштә аҿы иқәгылаз азҵаарахь. Уи иазкын Гәылрыԥшь араион Кац қыҭ иаҵанакуа зыдгьыл ҵакыра 36 гектар иҟоу ақыҭанхамҩа ахархәара иатәу адгьылтә категориа аҟынтәи ааглыхратә дгьыл акатегориахь аиагара. Уи адгьыл ҵакыра аҟны агәамсам еизкырҭатә полигон аиҿкааразы. Жәлар реизара адепутатцәа ари азҵааразы еицҿакны рыбжьы рҭиит. Абас ала, 36 гектар зыдгьыл ҵакыра ыҟоу адгьылтә категориа аҟынтәи даҽа категориак ахь аиагара иадгылеит. Аҟәа ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥысит «Ҳтәыла аекологиа апроблема» атема, хаҭала агәамкаԥсарҭа азҵаара иазкны аилатәара. Уи иалахәын Аԥсны Жәлар Реизара адепутат, аекологиеи аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аҟәа акоммуналтә усбарҭеи ауаажәларратә аекологиатә аԥшьгаратә гәыԥқәеи рхаҭарнакцәа. Аилатәараҿы иазгәаҭан Аԥсны раионцыԥхьаӡа, қыҭацыԥхьаӡа акәам еизкырҭақәа рпроблема ҵарны ишықәгылоу, асанитартә нормақәа ишрықәымшәо. Ҳазҭоу амчыбжь азы аминистрцәа реилазаара изаамҭанытәу аилатәара мҩаԥган. Амшхәаԥштә аҿы иқәгылан 20 зҵаара инареиҳаны. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан аминистррақәеи аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи 2018 шықәсазтәи русура аихшьаала. Ишәыдаагалоит Дениза Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Амшхәаԥштә инақәыршәаны аилатәараҿы аминистррақәа 2018 шықәсазтәи русура аихшьаала ҟарҵеит. Аиҳабыра реилазаара аусбарҭа анапхгаҩы Давид Сангәлиа иқәгылараҿы иҳәеит, иҳаҩсыз ашықәс иалагӡаны аус шрыдырулаз 454 аиҳабыратә актқәа. Урҭ рахьтә 225 қәҵарақәоуп, 239 адҵа ҟаҵарақәоуп. Иазгәеиҭеит аиҳабыра реилазаараҿы иҟаз аусбарҭа амаҵзуратә машьынақәа рхыԥхьаӡара ишагдырхаз, уи иабзоураны миллион мааҭ инацны абиуџьет аекономиа шаиоуз атәы. Давид Сангәлиа убас дазааҭгылеит Аԥсны афинансқәа рминистрреи аџьеи асоциалтә еиқәыршәареи русбарҭеи еицхырааны апрограммақәа шаԥырҵаз. Данные две программы — это первый шаг за всё послевоенное время. Сегодня программа предполагает расходование бюджетных средств на приобретение жилья для наших граждан. Также ведётся работа по оцифрованию архива правительства, все распоряжения и постановления за весь период деятельности правительства Республики Абхазия оцифровываются. Буквально в течение одного месяца мы надеемся эту работу завершить. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба иқәгылараҿы иазгәеиҭеит имҩаԥыргаз аусқәа ирылҵшәаны, ҳажәлар рзы зегь раасҭа ихадоу хҭысны ишыҟалаз Шьамтәыла Аԥсны ахьазханаҵаз. Иара убас иазгәеиҭеит Женеватәи аиҿцәажәарақәа рҳәаақәа ирҭагӡаны аиқәшәарақәа шымҩаԥгаз. Даур Ақаҩба иҳәеит адәныҟатәи аусқәа рминистрра имҩаԥнагаз аиҿцәажәарақәа зегьы иаартны рылацәажәара азин шимам, аха урҭ шмаҷмыз атәы. Ҳара ҳусура азкуп адунеи зегь аҿы ҳтәыла аинтересқәа ирызхьаԥшуа аҟаҵара, иҳәеит иара. Аԥсны аиустициа министр Марина Ԥлиаԥҳа дырзааҭгылеит заҟаҩы аиурист хаҿқәеи ауаҩытәыҩсатә хаҿқәеи ашәҟәы иҭагалоу. Анотариалтә усбарҭақәеи аҭареи уҳәа русушьа далацәажәеит. Ҳтәыла аҭарқәа рҿы заҟа бланк ауааԥсыра ирзылҩааз ахыԥхьаӡара аалгеит. Убри аан аминистр иазгәалҭеит ишыхҭыс бзиоу Очамчыра ақалақь аҿы Аҭара ахыбра аремонт усурақәа ахыркәшарахь иахьнеиз. Иаарласны ԥасатәи ахыбра аҟынтәи ахыбра ҿыц ахь ииасуеит, лҳәеит лара. Иара убас аминистрцәа реилазаара алахәылацәа ирыдыркылеит аџьеи асоциалтә еиқәыршәареи рзы аминистрра шықәсыктәи аусура аихшьаала. Аминистр Руслан Аџьба планла инагӡаз аусурақәа дырзааҭгылеит. Урҭ рымҩаԥгаразы ареспубликатә биуџьет аҟынтә иазоужьын 216 миллиони 208 нызқь мааҭ инареиҳаны. Ари ахыԥхьаӡара аҟынтә инагӡоуп 205 миллиони 273 нызқь мааҭ. Аминистр иара убас дазааҭгылеит инагӡаз аҳәынҭқарратә программақәа реихшьаала. Хазы игоу акатегориа иаҵанакуа ауааԥсыра нхарҭатә ҭыԥла реиқәыршәаразы апрограмма аус ауеит, иара нагӡахоит 2019-2021 шықәсқәа ирылагӡаны. Иааидкыланы ари апрограмма иазоужьуп 120 миллион мааҭ. Иара убас иацҵоуп аҩны асоциалтә цхыраара рыҭаразы апрограмма. Уи иазоужьуп 6 миллион мааҭ инареиҳаны. Аилатәараҿы иара убас ирыдыркылеит ихәыҷаахыс зымаха-зышьа хеибгам асовет ар аинвалидцәа, аиаҭымцәа ртәанчахәы ацҵаразы азакәан апроект. Уи иаҵанакуеит 2500-ҩык инареиҳаны, урҭ рахьтә 123-ҩык аиаҭымцәа, асовет ар аинвалидцәа 38-ҩык ыҟоуп. Проектом закона предполагаются следующие повышения. Круглым сиротам 1000 рублей, на 1000 рублей. Таким образом, ежемесячный размер пенсии составит 4000 рублей. А также для лиц, не являющихся получателями пенсии иного государства, установлена доплата к пенсии в размере 1000 рублей. Таким образом, в месяц будут получать 5000 рублей. И инвалидам с детства до 16 лет на 1000 рублей. Ежемесячный размер составит 3000 рублей, размер доплаты 500 рублей. Таким образом, будут получать 3500 рублей. Аминистрцәа реилазаара аусбарҭа анапхгаҩы Давид Сангәлиа дазааҭгылеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа рыстипендиа ацҵара азҵаара. Абазатә стипендиа ԥаса 600 мааҭ ыҟазҭгьы, астудентцәа 1000 мааҭ роулеит. Академиатә стипендиа 1000 мааҭ рҟынтәи 1500 мааҭ рахь ишьҭыҵуеит. Азакәан аусура иалагоит лаҵарамза 1 2019 шықәса инаркны. Аилатәараҿы иара убас ирылацәажәон егьырҭ азҵаарақәагьы. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Мшаԥы 23 рзы 99 шықәса лхыҵит Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу Аделе Абасаглы. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахаҭарнакцәа илыдырныҳәалеит лымшира. Нестор Лакоба иҭаацәара рҟынтәи Сталинтәи арепрессиақәа зыхганы зыԥсы ҭаны иаанхаз лара аӡәзаҵәык лоуп. 1918 шықәсазы Аделе Абасаглы жәлар раӷа ҳәа хара-дахара лыдҵаны арепрессиа дақәыршәан. 16 шықәса Аԥсны дахыганы дыҟан. Лгәалашәара хьанҭақәа ирызкуп 2005 шықәсазы иҭлыжьыз лара лхаҭеи аԥсуа жәлари ирхыргаз аҭоурых атәы зҳәо ашәҟәы «Не могу забыть». Лара абри ашәҟәы анылыҩуаз, сара машәа избоит, абри аиҭаҳәара, аиҭаҳәара, аиҭаҳәара даҿын есқьынгьы. Астол дахатәаны Гена илыҩуагьы уаҳа ус иубаӡомызт. Длатәан хымз рыла, лыхгьы-ҽынгьы аус адулан, иаалҩит, абас машәа ибаратәы. Лыԥсҭазаара далҵит СССР Иреиҳаӡоу Асовет адепутатс иҟаз Кәтолтәи ачаиаарыхҩы Ева Сақаниа. Лара ҳаҭыр ду зқәыз ԥҳәысын. Лаҳәшьа Қырҭтәылатәи СССР Иреиҳаӡоу Асовет депутатс далырххьан. Лашьа Аԥснытәи АССР Иреиҳаӡоу Асовет депутатс дыҟан. Ева Тарас Гергиа аҭаацәара иалҵыз лоуп. Тарас Гергиа уаҩ наган, уаҩ ааит ҳәа зырҳәоз ԥсуа хаҵан. Иара Крымск ақалақь аҟны дыжуп, 41, 45 рзыҳәан аибашьра ихы ақәиҵеит. Хатә гәаԥхарала ианеибашьуаз актәи адунеи жәларбжьарак аибашьра далахәын. Ԥшьҩык ахшара иман, ҩыџьа аӡӷабцәеи ҩыџьа аҷкәынцәеи. Ева диит 1936 шықәса рзыҳәан Кәтол ақыҭан Ҭумышь аҳабла. Ҭаацәара даланагалеит Сақаниа. Дырмит иҷкәын, Дырмит еицырдыруаз ԥсуа хаҵан, уи 36 шықәса рзыҳәан Москватәи ВДНХ ацәыргақәҵа далахәын, ҭаацәара бзиан. Ева дахьнанагаз аҭаацәараҿы хшара бзиа лыхшеит, ҩыџьа аҷкәынцәеи ӡӷабки акыр иаԥсаны ақыҭаҿы. Лара дшыхәыҷӡаз лаб длыԥхеит, аха аибара дмырбаӡакәан илааӡеит лан Сырма Сидыҟ-иԥҳа. Акыр иаԥсаны аџьаус рнапы алакын, анхара-анҵыра рнапы алакын, ақыҭаҿы ҳаҭыр зқәыз ракәын, аус луан, дызҳәалаз ачаи аархра акәын. 1970 шықәса азыҳәан Очамчыра ақалақьтә алхырҭа аҭыԥ аҟынтәи адепутат СССР иреиҳаӡоу ахьы далхын. Аҳаҭыр дыргақәа лоухьан, Октиабртә револиуциа аорден ланашьан. Ан ааӡаҩ бзиа, ҳаҭыр зқәыз, пату зқәыз, ачеиџьыка змаз, ԥсуа ламысла иааӡаз аԥҳәызба лакәын, иахьа лыдунеи лыԥсахит. Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭтә библиотекаҿы имҩаԥысит абиблиоҵхы. Традициак аҳасабала хышықәсоуп иара еиҿыркаауеижьҭеи. Сынтәа аусмҩаԥгатә атема хада атеатр акәын. Абиблиотека аихагылақәа ԥшьба рҿы аҭааҩцәа рзы аус руан хырхарҭала еиуеиԥшмыз аҭыԥқәа. Араҟа еиҿкаан аԥсуа театр аҟазареи уи аизҳареи ртәы зҳәо аусмҩаԥгатәқәа жәпакы. Иара убас абиблиоҵхы иаҭааз ирыман алшара аҿартә театр актиорцәа рықәыргыламҭақәа рыхәаԥшра. Ҳара ҳалагеит ацәыргақәҵа, иахьа иуԥымло редкий екземпляр инкунабула ҳәа иҟоу захьӡу афонд аҿы иҳамоу, иахьа адунеи аҿы иуԥымло ахьӡқәа змоу ашәҟәқәа, уи акы. Ҩба, иара ҳара ҳфонд универсалтә фондуп. Ара апоезиа инаркны анаука аҟынӡа, ахырхарҭақәа зегьы ирызкны аинформациа ыҟоу абри ажәлар дырдырра. Еиуеиԥшмыз ахҭысқәа рыла ибеиаз амчыбжь хҳаркәшеит. Иалаҳкааз ажәабжьқәа ҳарзааҭгылан ишәзеиҭаҳҳәеит. Ҳара иҟаҳҵеит ҳхатәы лкаақәа. Абзиараз.